Saat ini tak perlu khawatir membeli HP 1 jutaan HP entry level kini sudah memiliki spesifikasi yang mumpuni di kelasnya Meski spesifikasinya bukan yang terbaik, namun jajaran HP ini sudah cukup untuk kebutuhan harian bahkan konten kreatif. Agar tidak salah pilih, berikut simak ketujuh rekomendasinya di harga 1,5 sampai 1,9 jutaan terbaik versi Denso Pro. Masuk ke daftar yang pertama, ada Tecno Spark 20. HP ini hadir dengan chipset MediaTek Helio G85 fabrikasi 12 nanometer, dilengkapi RAM 8/256 GB dan berhasil meraih skor Antutu di angka 222 ribuan poin. HP ini juga menawarkan layar IPS LCD berukuran 6,56 inci yang mendukung refresh rate adaptif hingga 90 Hz serta resolusi HD+. Pada bagian kamera, HP ini membawa kamera depan yang lebih baik dengan resolusi 32 megapiksel. Kamu pun bisa mengabadikan momen-momen penting dalam foto atau video menggunakan kamera belakang 50 megapiksel yang dibawanya. Baterainya berkapasitas 5000 mAh dengan charger kabel 18 w Fitur lainnya adalah dual speaker dengan volume hingga 400%, jack audio 3,5 mm dan NFC. Bicara harga, HP ini sudah bisa kamu dapatkan mulai 1,6 jutaan. Link pembelian ada di deskripsi dan berikut ringkasan spesifikasinya. Berikutnya ada ZTE Blade V50 Prime design. tak hanya desain yang menawan. HP ini diperkuat prosesor Uni SOCT606 Octa-Core 1,6 GHz yang juga dilengkapi RAM 8 GB serta memori internal 256 GB. Di bagian depan, HP ini menggunakan layar berpanel IPS LCD dengan bentang 6,6 inci dan resolusi Full HD Plus 90Hz. Sementara di bagian belakang, tersemat konfigurasi kamera yang terdiri dari lensa utama 50MP, makro 2MP, depth 2MP, dan kamera depan 8MP. HP ini juga dibekali baterai besar 5.000 mAh serta dukungan fast charging 22,5 Watt melalui USB Type-C. Untuk fitur pendukung lainnya, HP ini dibekali NFC, audio jack 3,5 mm, dan speaker mono. Untuk harganya sendiri, HP ini dibanderol mulai 1,6 jutaan. Link pembelian ada di deskripsi dan berikut ringkasan spesifikasinya. Beralih di HP yang ketiga, ada Xiaomi Redmi 12. Meski hadir sebagai HP kelas entry dengan harga murah, Redmi 12 mengandalkan chipset MediaTek Helio G88 fabrikasi 12 nanometer sebagai dapur pacu. Dilengkapi dengan RAM 8 GB serta dua pilihan memori internal mulai 128 sampai 256 GB. Beralih ke bagian layar, HP ini mengusung panel IPS LCD berukuran 6,79 inci dengan refresh hingga 90 Hz serta kecerahan 550 nits. Beralih ke sektor kamera, HP ini dibekali triple kamera yang terdiri dari lensa utama beresolusi 50 megapiksel, ultrawide 8 megapiksel serta makro 2 megapiksel. Sementara di bagian depan tersemat lensa 8 megapiksel. Untuk suplai dayanya, HP ini dibekali baterai 5000 mAh serta fitur fast charging 18 watt. Fitur pendukung lainnya adalah NFC, jack audio 3,5 mm dan speaker mono. Bicara soal harga, HP ini bisa kamu dapatkan mulai 1,7 jutaan untuk varian 8 per 128 GB dan 1,9 jutaan untuk varian 8 per 256 GB nya. Link pembelian ada di deskripsi dan berikut ringkasan spesifikasinya. Lalu di ulasan keempat ada Itel RS4. Pada bagian mesin pacu, HP ini ditenagai chipset Mediatek Helio G99 Ultimate yang diperkuat oleh RAM luas 8GB serta memori internal 128 hingga 256GB. Dalam pengujiannya, HP ini mampu hasilkan skor Antutu di angka 416.914 poin. Tak hanya itu, layar HP ini juga sudah dibekali refresh rate 120Hz berpanel IPS LCD yang sangat responsif dengan ukuran 6,6 inci serta resolusi HD+. Beralih ke sektor kamera, HP ini membawa konfigurasi yang terdiri dari kamera utama 50MP dan lensa depth 0,3MP. Terdapat juga dukungan baterai 5000 mAh serta fitur fast charging hingga 45 watt. Untuk fitur pelengkap, HP ini menawarkan NFC audio jack 3,5 mm dan speaker stereo. Untuk harganya sendiri, smartphone ini bisa kamu dapatkan mulai 1,7 jutaan. Link pembelian ada di deskripsi dan berikut ringkasan spesifikasinya. Selanjutnya, kamu juga bisa mempertimbangkan Redmi 10 5G. HP ini ditenagai oleh chipset Mediatek Dimensity 700 fabrikasi 7 nanometer yang juga dilengkapi RAM 6 per 128 GB. Dalam pengujiannya, smartphone ini berhasil meraih skor Antutu di angka 381.300 poin. HP ini juga hadir dengan layar Full HD Plus Dot Drop IPS LCD Berukuran 6,58 inch Serta resolusi layar sebesar Full HD Plus Dengan refresh rate 90Hz HP ini juga menawarkan konfigurasi kamera 50MP sebagai lensa utama dan lensa depth 2MP. Beralih ke sektor daya, HP ini dibekali baterai berkapasitas 5000 mAh yang juga didukung fitur fast charge 18 watt melalui USB Type C. Terdapat juga audio jack 3,5 mm serta speaker mono di bagian bawahnya. Jika tertarik, HP ini bisa kamu dapatkan mulai harga 1,6 jutaan. Link pembelian ada di deskripsi dan berikut ringkasan spesifikasinya. Beralih ke HP berikutnya ada Tecno Camon 19 Pro. Untuk performa, HP ini hadir dengan penggunaan chipset Mediatek Helio G96 fabrikasi 12 nanometer serta dukungan RAM 8 128 GB. Dalam pengujiannya, HP ini berhasil meraih skor Antutu di angka 347.910 poin. HP ini juga memiliki konfigurasi layar 6,8 inci berpanel IPS LCD yang memiliki refresh rate 120Hz dengan touch sampling rate 240Hz. Untuk mendukung setiap aktivitas fotografimu, HP ini menawarkan triple kamera yang terdiri dari lensa utama 64 megapiksel, lensa telephoto 50 megapiksel, lalu lensa depth 2 megapiksel. Tak perlu khawatir soal ketahanan dayanya, HP ini sudah dibekali baterai 5000 mAh serta dukungan 33 Watt fast charging melalui USB Type C. Terdapat juga beberapa fitur pelengkap diantaranya NFC, audio jack 3,5 mm, dan speaker mono. Untuk harganya, HP ini bisa kamu dapatkan mulai 1,9 jutaan. Link pembelian ada di deskripsi dan berikut ringkasan spesifikasinya. Kita lanjut ke rekomendasi yang terakhir ada Tecno Pova 5. Pada sektor performa, HP ini mengandalkan chipset unggulan di kelasnya yaitu MediaTek Helio G99 fabrikasi 6 nanometer dengan RAM luas 8/256 GB. HP ini juga berhasil meraih skor Antutu V 10 di angka 410.000 poin. Sedangkan untuk layarnya pun cukup luas, yaitu berukuran 678 inci dengan panel IPS LCD. Menariknya, HP ini hadir dengan resolusi Full HD serta mendukung refresh rate 120Hz. HP ini juga menawarkan kamera belakang 50MP serta kamera depan 8MP. Sektor lain yang membuatnya menarik adalah kapasitas baterai yang cukup besar. HP ini dibekali baterai dengan kapasitas hingga 6.000mAh. Selain itu, dayanya dapat terisi dari 0 hingga 100% hanya dalam waktu hingga 66 menit berkat teknologi fast charging 45 wattnya. HP ini juga menawarkan pengalaman suara yang impresif karena menawarkan fitur speaker stereo yang cukup lantang. Selain itu terdapat juga fitur NFC, audio jack 3,5 mm, dan USB Type-C. Jika tertarik, smartphone ini bisa kamu dapatkan mulai 1,9 jutaan. Link pembelian ada di deskripsi dan berikut ringkasan spesifikasinya. Itu dia 7 HP terbaik yang bisa kamu dapatkan mulai 1 jutaan saja edisi bulan Mei 2024 versi Denso Pro. Terima kasih sudah menonton dan jangan lupa subscribe channel Denso Pro. Juga nyalakan loncengnya agar tidak ketinggalan informasi seputar smartphone, gadget, dan teknologi yang terus berkembang. Sampai jumpa di video selanjutnya.